Omu ihanga erya Kenya hakiriho okucura, okuteera entoma ahansi n'okunena enshaya obwo abantu boona omu iraka rimwe nibacurira yabaireho enganzi y'eihanga eryo Raila Amolo Odinga afeereire omu ihanga erya India nyuma abaziyo arikwitwa oburwaire bw'omutima omu irwariro omuri Kerala. Eihanga rya India niryo ritebeekaniise emikoro y'okureeta omubiri gwa Raila Odinga okugwiha irwariro erya Kerala okugwisya omu rurembo rwa India orwa Mumbai obwo gwekoreirwe enyonyi eya Indian Air Force. Obwe hariho abajwekyerwa b'amahanga gombiri ab'eihanga erya India hamwe na Kenya oteireho omuhara w'omugyenzi Winnie Imugadi Odinga. Gavana wa Kerala Shri Rajendra V Arlekar niwe areetsire ebimuri n'obutumwa bw'okuyagira abanyakenya n'eka y'omugyenzi ahabw'orubaju rw'enganzi y'eihanga erya India Narendra Modi omu izooba erya nyumwabazyo omwabazyo obwo barikutebeekanisa eby'okureeta omutumbi gwa Odinga akasheeshe k'eriizooba. Omutumbi gwa Odinga guhikire aha kishaayi Mumbai obwe gushwekirwe ebendera y'eihanga erya Kenya. Hariho entumwa kuruga omu ihanga erya Kenya abatumirwe omwebembezi w'eihanga erya Kenya William Ruto nk'omuhwezi we, omuhandiiki wa kabineti na minisita w'enshonga z'aheeru Dr Musalia Mudavadi. Entebeekanisa y'okuziika Raila Amolo Odinga yaherize kushozebwa gavumenti y'eihanga erya Kenya bwanyima y'omubiri gwe okuhika omu rurembo Nairobi erya Nyakazooba akasheeshe ahari shaaha ibiri n'ekicweka gurikwakirwa Purezidenti William Ruto n'ab'eka ya Odinga. Okutandika na shaaha 6 z'eihangwe okuhitsya shaaha 11 ez'eriizooba aha ishengyero ry'eihanga niho habyamisibwa omubiri gwa Odinga ahabw'abantu okugureebaho eri aha muheru gutyo gwatwarwa aba Lee Funeral ahabw'okugurinda kurungi. Obwe byona nibigyenda omu maisho abantu b'eihanga erya Kenya baingi beijwire omu nguudo z'orurembo Nairobi hamwe na orikuruga aha kishaayi ky'enyonyi ekya Jomo Kenyatta International Airport obwe barikucurira Odinga obu babaire nibeeta Baba. Bwanyima y'okuhurira ngu enyonyi eya Kenya Airways yatonya aha kishaayi kya Jomo Kenyatta International Airport eyekoreire omubiri gw'obeira ry'enkundwa ya baingi. Nyekyakare orwakataano emikoro y'okuziika Odinga negyenda omu maisho aha kishaayi kya Nyayo National Stadium omu rurembo Nairobi okutandika na shaaha 2 z'akasheeshe ahi abakuru okwetooroora ensi yoona barikuteekateekwa kuba okuziika Odinga. Bwanyima omutumbi gwa Odinga nigwija kutwarwa omu maka gye omuri Karen ahi guraraare kandi aha rwamukaaga 2018 by'okwikumi omwaka ogwo bagwihe Nairobi okugutwara Kisumu ahi abantu ba butoosha nabo barikwija kugwinamira ahagati ya shaaha 3 z'akasheeshe okuhitsya shaaha 9 ez'omu mwabazyo ahi enkumi n'enkumi z'abaziiki okuruga Nyanza n'ebicweka ebyetoreireho ahi barikuteekateekwa kuhika okusiibura omukundwa waabo. Omwabazyo ogwo omubiri gw'omugyenzi nigwija kuvugwa aha ruguudo omuri Bondo Siaya County ahi gurikwija kutebeekanisibwa okuziikwa izooba eriraabe nirikurataho. Eryo niryo izooba erya Sande 2019 by'okwikumi omwaka ogu omuri Bondo ahi omugyenzi Raila Odinga arikwija kuziikwa obwo kirikuhendera ebiro 7 eby'okumucurira ebirangiriirwe Purezidenti William Ruto owa Kenya. Omwebembezi w'eihanga erya Uganda Western Yoweri Kaguta Museveni nawe yayigaita ahansi yoona okucurira omugyenzi Raila Odinga obu enkoregana yaabo ebaire neekwatagana obumwe ekarugaho ahabw'enshonga z'eby'obutegyeki. Purezidenti Museveni yasiima omugyenzi Raila Odinga hamwe n'ishe Jaramogi Oginga Odinga ahabw'okuba ebikongi omu kurwanirira okwegaita kwa Africa na East Africa. Purezidenti Museveni na Odinga omu myaka eya za 1980 na 1990 bakaba bari abarya kamwe barikweshongora ekyeshongoro kimwe eky'okwegaita kwa Bufirika. Odinga ogu ayabiire nareebera ahari Museveni omu by'obwebembezi omu myaka ey'ezenkumi ibiri akaba amweta omurumuna kandi ekyokureeberaho kye omu by'obwebembezi. Kwonka omu mwaka gw'e2007 n'e2013 enkoregana y'ababiri aba ekaija okurugaho ahagati y'omwaka gw'e2007 n'e2013 obu Purezidenti Museveni yahagira Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta abasingire Odinga ahabwa purezidenti. Ahi yahumurra amagara g'ensi egi ababiri aba babiire bari abarya kamwe obwe na Odinga emyezi mikye eyitiire amabega areebirweho hamwe n'omwembezi w'eihanga erya Kenya William Ruto na Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni bari aha faamu ye omuri Gisozi barikuriisa ente barikuganiira nk'enyina emwe.